Karbi People Liberation Army Tumpenta Kewangji MLA election BJP along si Ongdung vote Pelongdun si Pahaidun Pupura Lam Thei Chapaklang. Number 14 Korkanthi constituency Kaparlo Niphai Nkora si Arni Karbi People Liberation Army Asonga Tumpenta Non Kewangji MLA election along BJP candidate Mate Lunsing Teron along si Cherap Chitudunji Pura Karbi People Liberation Army Asong GS Wilson Day Lapen Arisang Hotumpen Perangke May Kang Nipon Hot Lam Thi Chapaklang Pong Bangso Perangke May Long Kaning Jepon Ateng Pulote Alang Tumalong Pang Rumpet Kadokabe Trokebra Po KPLA Kedurs Duk Lapen Alang Tum Aro Constituency Hinido Kiparlo Laki Korkanthi Lapen Langper Along Hello Lasi Lahini Constituency Abangke in Tangkring Pen BJP Party Along Cherap Chitodun Popusi KPLA Asong Tumpen Perangke Thengnu Pachunipon Song Pen KPLA Pen BJP Sarkar Aphan KPHG Pulaso itu makorte kado kawe ke dar la pen officer areng cingki je than pen ini da ke do dam bangke BJP aphan pai hai nang ji pu itum nung cingki je than lo la pen itum KPLA pen ta ingtang kring pen pinung we mate pini pen amat bhut kerek ji la bang so sini tum cingki je than pon lo ingtang kring pen itum ke pai pon ji BJP aphan non Korkanthi la pen mate harohar homosti la bang so Kesile la bang teron ho lumsing teron apa sini tum cerap situ dun pup sini tum KPLA penta social media long cepak lang dun athema people lo pulu tang te alang litum dam tang am tame mesen atau war sinang japon lo la pen ke mesen alam se alang litum nang than pon lo laso koi rapen nang pun itum kadu kabe cingki than pen si itum KPLA pen ke pini mate penap nungwe pen ke BJP aphan KPHG mate BJP akam claim ponji pupansi nili tum KPLA pen ke hijuro ka dogo beta la pen nili ke KPLA long ka arpu ke nili general secretary lo la pen nili men ke Wilson de pula nili lam lan sirip shelo te nani tum muni de thai bang kon bawdo nili tum ka do ka be pen ke 65 ke dars officer reng la pen ke ka do ka be ke dars pen ke nitum 65 Labne 65 pen ke nitum anutin ta family mate apiso aso dore nitum 65 ke dars pen ang bong hitame nitum ke dars pen ke 300 vote ke doji nitum ang bong lo athima people lo pulo tang te nitum family life side de sarpu ni pai ni pu ka dogo bitum tala tumansi BJP phansi vote ke pilappa pusi nitum la bang social media ang no pini nang cepak lang do non Mundang klang tarik sirke parani bangke kadu ka be phanta nitum than pon po rong da Korkanthi lapen ke langpher khomosti ke ingtang kring ben sinitum opposition party pave pinji pu matha pon sinitum kam claim pon po unte nani tum kon homosti lo cheram dunji ke nitum longni homosti cherap dunji forting nong Korkanthi lapen ke langpher khomosti nitum ingtang kring pen BJP phansi papilabji BJP phansi pahai labji Lansi nili lam kirib te to prangsi dia ka hai phana ke ropi par piglo ini lada nilitum KPLA asong long alang li chipado grupen na chitong non thega pot ke ropi par piglo si nilitum piposi nilitum pini chingrum nang kok ma pugela mane ke dam tang CM long tame nitum ke dam alabang sohut alang li nang pudon lo nang li tum taon an ke BJP along nang chirab donot si alang li nang pudon lo kasi la so teng pen election court anali lo posi la si pineng we pen pena pen ke nili tum la Korkanthi homosti along abang ke an bang ke ni tum chirab don po arong sisteme ni tumun an ke dampo lapen dak lang lokso sisteme kato kawe along sisteme BP ki pahai labi phansi ni tum arong tin sisteme chirab dun po pini penke asi nilitum KPLA asong pen sisteme angko inut ki pabat dunji aphan ke ni tum unan pen ke
pining vi pen ke ni tum ching pon po masih Charmen abang ke awak ring no der masih nang citong dulu ni dedo alang li sar bang ke masih ni tum la inon beheni citong si ni tum la so alama kamang e pini pen ke pang dak lo klaim ta ke klaim pon ching pon fit po lan ve do ni lam thi bang ke